ukuthi unothanda Yesu kunathokuleyo esesandleni sakho zonke izinto wakunyama bethu. Siyabona ukuthi konke uthando lwakho lubonakalisa ukuthi ngihlelezwa ngisileyo. Now we're going to church as we are about to start the program. Banana Musiyamba practicing. They have prepared Kusiyamba Banungisile. Ngoku ke ministers ongasicela ngokubakhumbuza bebe practicing becela ukuthi into ezawuthetha kule ndawo ibe yinto abayifundileyo abangasokuba benebali. Ngoyesu sithandaza. Amen. Ndicela icala lovulo 269. Sim.
£30, £30. I greet you all in the wonderful name of Jesus Christ our Lord. Amen. Ingrid of Pakam. Namhlanje ngizofundela iverses names and be welcome to Faithful Church. Ifumaneka Romans 12 verse 2. Eating. Don't copy the behavior and the customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Singahlala phansi ngoba. Amen. Cela tumele. Thixo somandla mthombo wolwazi siyakuthandaza mawubi nathi. Namhla sikhona sinyaniseke sibe nothando. Sikhaliphe sizame uba njengawe xa uzayo sikudumise ngona phakathi. Ngaye uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. I greet the church in the wonderful name of our soon coming Lord and Savior. Amen. Amen. God is good all the time and all the time. The things that I will be talking about is Christian view and worldview. I would like the church to open their books to the book of Romans 12 verse 2. It reads as follows. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. He is good, pleasing, and perfect to you. We don't just copy the world's value. Our thinking is shaped by God, not culture. The goal is to see life through God's eyes. John 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. The world is broken by sin, but God's response is love. The purpose of life and history centered on Jesus. He came to rescue and restore. Christianity teaches that the root of evil is internal. It is a heart issue called sin. We cannot fix it on our own through laws or human effort. The salvation is Jesus Christ who changes the human heart from the inside of forgiveness and the Holy Spirit. Amen. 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 Going to talk about worldview. Worldview. Uchi xa unguwelo izumzekelo nguwelo apha kodwa bawa wena izumzekelo kuyathandazwa ngokwenu apha kodwa bawa uthandazo uye mhlawumbi ufuna uya kodwa bawa umamakho athi sukuya uyayazi umamakho wayesithi sukuya ngoba kukho indaba azaziyo ngomakhulu mhlawumbi umakhulu ulisela kanye uyarupha kanye wenza loo nto okay so xa njengoba kule luzwa mhlawumbi uyarupha umakhulu funeke nawe njengethandaza mhlawumbi alithandaze ngeli hlobo athandaza ngalo yena khonza ngelinye ibandla nokhonza keli bandla so funeke uthandaze naye xa ethandaza ngeli hlobo athandaza ngalo funeke nawe uthandaze ngeli hlobo athandaza ngalo ngoba uthandaza like zothi akamini uba thandaza ngeli hlobo athandaza ngalo naye bethandaza ngeli hlobo athandaza ngalo naye umthandazo uyi-one okay so funeka njengakodwa bawo funeka umxelele ugaba funeka atshintshe into azenzayo umxelele bafuna ukuthandaze mhlawumbi abathandazi ngapha kuyatshaywa kwezi zinto ezirongo wena kokwenu wazi wenza into ezirayithi wena funeka umxelele makhulu ke khayi kathandazwe so uzolifundisa apha uba makuthandazwe uzoyeka ezinto uzenzayo ngoba uyayazi uthixo xa zithetha abantu bakhe mos uyamthanda nayazi mani ate funeka athathe aba bakhe nisheke nina aba bangayenzi izinto zakhe okay so funeke uleluze nawe uzame uthandazela umakhulu acinge naye kwamntana uyathetha uzame uthandazela umakhulu
akwazi umakhulu afane nawe nawe. Sengigqibile Nkosi. I greet the church in the wonderful name of Jesus Christ. Amen. Today I'll be talking about the second topic that says good and evil. Do we ask ourselves that why do we say good and evil instead of saying evil and good? Because good was created by God and it was the first thing that God created. And evil was created by Satan and came second. Can you please open our books to Genesis 1 verse 31? It reads as follows. And God saw everything that he had made. And behold, it was very good, and the evening and the morning were the 16th day. Every good and perfect gift is from the Father of the heavenly lights. James 1 verse 17. It is, give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. Good and evil are absolutely not related. Goodness comes directly from the unchanging character of God. God defines what is good for us. Thank you. Amen. Amen. This scripture says to Isaiah 1 verse 18. Ewe undikhona uthi yizani ke sithethathethane noba sewujobheke wankona sisono nandokuhlambulula utsho ube msulwa kanti nokuba sewuyinyukunyuku mna ndiya kukwenza ube mhlophe qhwa. Amen. Ngoku ndizokwenza umzekelo ngale nto le vesi ithetha ngayo. So la manzi ngumntu okanye ndim. Then i-food coloring yinto sisono. Then i-bleach yona ngumoya oyingcwele kaThixo. Ngoku wena uklini, then wenze isono, then ube mdaka. Ngoku xa unesono uthandaze kuThixo uba uThixo asisuse isono sakho, then umoya oyingcwele kaThixo aze empilweni yakho. Ngoku uThixo usalwa noSathane lusempilweni yakho, nesisono silapha empilweni yakho. Ngoku redemption. Ngoku Thixo usalwa nesisono silapha kuwe. Hey, ayisinenkani. Ngoku isono sakho siyela siphela. uThixo ungenile empilweni yakho. Usayidela. Then ngoku isono sakho siyaphela, ngoku amanzi ayatshintsha. Ayela abempinki abemhlophe. uThixo usisusa njalo isono sakho. Uyamthandaza. Ngoku kukho i-restoration, amanzi ayekile uba bomvu, atshintshile ikala. Ngoku amanzi asazoba mhlophe ngoku uThixo usaridemshile. Yes. Ngoku sisalinde amanzi atshintshe.
process. Sama sikalungiswa ke sesikhulu esisodwa. Cela control number 138. Roll number 138. Okay. Oh, Elibandla phakame. so that's Asimedwale. Masimedwaleni. Qinisisa kuThixo esweni naphakathi kwesiphithiphithi kuphela kweli namandla ekulweni ngesono masimethwaleni siqine thwaleni ezukuka Kristu yedwa masinyamezele siyakunqaba ngezikweletu qiniseka Cela umntu uzosanyazela xa izokwana. Cela ufundise Peter. What is Masudwini is a service request to see we are so excited as the church when we see our grandchildren, they now go with such encouragement. Bengoyiki, thetha ngokucacileyo ngelizwi lakho. Basifundisa also restoration, basifundisa redemption, amagama ebesingawazi. Asikelele ngosabantwana bathamsancelise esikolweni benze bapase ukuze imfundo yabo yakhe elibandla, imfundo yabo yakhe amakhaya, imfundo yabo yakhe community. Kodwa ngosiyabalelise uba ayinako kwakha bona kuqala. Usibaxhase Nkosi ngenxa zonke kwimpazamo abazawuzenza. Nceda Nkosi impazamo zabo uzibethele kusikhondiswa ngqamlezo ngoba Nkosi igazi lakho labaphalela kunye nabo. And siyacela kuwe nokukholo kwamatyala uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
iklasi yobhaptizo yona izoba khona. Nkosi. Amen. Alright guys, asizophuma va yenzelwe thina sonke, that's number 1. Actually yenzelwe thina ukwenzela abazali bawuqonda umcimbi wethu. Uyayibona ne? So ndilapha njengegqwetha lenu. So yibani lapha nina ndinithethelele. Uyayibona ne? Yeah, so sanuhamba ndiligqwetha lenu. Bazali sizawuthola nje inhloko ngomthandazo. Actually sizawuphakamani thina kwecala sivule ngomthandazo. Yes, Thixo somandla. Asiphakameni. Alright, siyathandaza. Ibathi ngahlala phansi, sawuphakama thina Thixo somandla. Kakhulu ngumthandazo wethu kule VBS abanye bathi VBX umziyafana njengobize ibhiweni. Alright, isifundo sethu ke silula kakhulu ke bazali. Njengomuntu osele ngoku ehleli kakhulu kwecala labantwana, ndinezinto endithi xa ndizibona zithethwa ndizilandele. Qha ndingazilandeli ngolo hlobo zithethwa ngalo. Ndizama ukujonga into yobana ngaba le iparent ndingena phi apha ngayinangaphumi siyabesa ngesayibona. Ndandibonisa ke yokuqala namhlanje sizawuthetha about the real goat. Sothetha ngantoni? The real goat. Sesifundo ke bazali apha sizawushumayela xa funeka shumayele. Isifundo sithi the real goat. Who is the real goat? Xa kuthethwa about the goat, yinto ethi khathi engqondweni yethu sicinga abantu abangegoti, singabantu abangegoti. Sorry? Akona niyazi ngegoti? Anothi bokhe mani. Kwala kwathi ube ubamba ngegoti, igoti. Ngingano qala ngegoti. Andiba? Bani? Ronaldo. He's your goat. All right, put Ronaldo yakhe goat. Bani yakhe goat, who's your goat? Bani? Messi ne? Okay. Sina two goals ne? Sina Ronaldo, sina bani? Sina Messi. Ngayibona ke ukuyela abantu abangaba imanta lo iWorld Cup nesikolo sesabatha zingenaphi? Zingena kahle. When you deal with children, you learn to understand that if izinto awuzijongi at surface ngohlobo zenzeka ngalo, you will learn that there is too much parenting between the two goals, Ronaldo and Messi. Abanye bathi Ronaldo is the real goat, abanye bathi Messi is the real goat. Ewe Messi becomes more and more louder, especially sashekile ku World Cup. Kuba ephumile Ronaldo ingathi uya eba minimum uya encipha ngoncipha kuba sephumile. But does that make him not a real goat? You have some people that still believe that Ronaldo is a what? Is the real goat.
makhulu nisahamba nathi bukalani TV nizozazi masambeni ke bazalwa Machida ningangcoli kava esithashikelezayo ngomnikelo wesaba school ne alright masikhangeleni ke bazalwa abantu abanangaba siyaphi nale ntetho ye-real goat and mhlawumbi wafuneka cela nje ukhawulezisa nje apha yenze u-display wale fowuni athathe 5 minutes ingacimi msinyane just a minute iyakhawuleza ndizawuyenza i-screen time mandisele sibe ku-10 minutes good ingamane ezokuthini enkosi kakhulu obendisithi ke mna njengomntu odishana nabantwana nizawubona into yobana ngaba apha we have Ronaldo apha we have Messi ndandibonisa uba njani so kubalulekile uba abazali bahambe nabayimamele le nto yale goat between Messi and Ronaldo sentshilo ke ndathi yendayikhangela ukuze sibone into yobana ngaba singafundisana njani na ngale ndawo ukuze si-understande why kukho i-parenting ke yile ndlela yokuba ngumzali ebantwaneni ubuzali ke nagame right parenting ubuzali ukuze sikwazi uyi-understande sikwazi uyibona kuzafuneka siyojonga i-background kaRonaldo sijonge i-background kaMessi cela sivile ndawo nivile ngoku siyamka ngoku ku-real goat ne ngoku siyojonga i-background because once kuthiwe who's the real goat kuba sibabona bedlala okanye kuba iyi-World Cup then sifuna bakompethisa uba ngaba who's the real goat, we look at the goals and performance and everything. That's where we are missing the mark. In order for us to understand who is the real goat, we must check the background. Basuka phi sibabona kule ndawo bakuyo ngoku. Siyabona ngoba sabam? So basuka phi sesibabona ngoku sebekulo mgangatho bakuwo. So ndawuqala ke ngoku ke ndinijongele uLionel Messi apho asuka khona. Uzalwa wakhe uLionel Messi uthiwa wabonisa an extraordinary isakhono esingummangaliso kwitalente yokudlalwa kwebhola kwiminyaka emitsha kakhulu. Uthe esengaka kuthiwa wabonwa enesakhono ezaMessi. Kuthiwa wabonisa isakhono santoni sokudlala ntoni ibhola engakanani engaka. Mamelani ke kwenzeka ntoni. Kuthiwa abazali bakhe supported him with all the support they could offer. So abazali bakhe bakuyibona le talente kuthiwa bamxhasa ngendlela zonke, bamsa kwi-academy ezinakho ukuphucula isakhono sakhe. Niyibambekele ndawo ke ye-background kaMessi sesimbona nje eGoals namhlanje wakusuka phi. From a young age kuthiwa wayenetalente, wabonisa italente yakhe from young age. Mamela kizoncedwa yintoni? Seliboniwe ukuze ukwazi ukuphuhla kuthiwa abazali bakhe bamxhasa ngandlela zonke ukuze uMessi lona akwazi ukuziphuhlisa isakhono sakhe. Siyahamba ke ngoku siyojonga uCristiano Ronaldo. Elathi bali lithini uRonaldo? Is a Ronaldo? Yeah, nayo Ronaldo. There's no Messi or Ronaldo. Namachika? Yeah, that's. Okay, masibe ngoRonaldo bakuthiwa. Kuthiwa ibali kaRonaldo is different. Yena ukhulela kwisixekwana esincinci ekuthiwa yiMadeira ePortugal. Ifamily yakhe kuthiwa ibingathathi ntweni. Nivile ifamily kaMessi thathe ntweni? Ifamily kaRonaldo ayithathi phi? Entweni. Apho ithatha khona. Kodwa ke xa beyibona italente leyo xa nje wayenetalente uRonaldo, abazange bakwazi ukumsa kwi-academy ukumxhasa umntana wabo njengoMessi. Kwafuneka uRonaldo achithe yena ixesha elininzi ephonononga isakhono sakhe. Anendivanga nini? Lona akanidi ukuchitha ixesha uyalinikwa.
lona kufuneka ixesha thini alenze ukuphuhlisa ntoni isakhono esiyi banesakhono esi-1 but i-support system ayifani. Niyandiva bazali bam? Hlala phantsi Ronaldo sizawuhamba nazo ke ngoku. So ngamanye amazwi ithi the greatness okanye the GOAT Ronaldo ukuze akwazi ukuba yiGOAT kwafuneka asikhulise isakhono sakhe through encouragement, through discipline, through consistency and intentional parenting. So kwafunekile nguye ngoku oqinisekisa into yobana ngaba isakhono sakhe uyasithini uyasiphuhlisa uRonaldo. But note, bobabini are exceptional. Bobabini banesakhono esinye are exceptional. So ithi loo nto ke ngoku asikwazi ukukompithisa, asikwazi ukuqhathanisa, ukomperisha uRonaldo kunye nabali noMessi. Why singakwazi ukubaqhathanisa? Into yobana ngaba abasiphuhlisanga isakhono sabo ngokutheni ngokufanayo. Nathi ngakakhoyo ke ngoku. So the question is, who is the real GOAT? I don't think it is the right question. Anasiyafana nabazali. So the question is, who is the real GOAT? Ithetha naba bantu ngabantu beGOAT nabo. And ngaba bathi uMessi is the GOAT, ngaba bathi uRonaldo is the GOAT. So now they need to understand that awukwazi ukufanisa into ezimbini ezikhule nezivele ngendlela etheni engafaniyo. Sawutatela emzimini ke ngoku sizokwazi uyova. Ngoba kutheni singenakubafanisa? Asikwazi ubafanisa ngoba ukukomperisha izinto kills confidence. Understanding builds greatness. Sibambele basabam. Understanding builds greatness. Apha kwabantwana sino Ronaldo. Apha kwabantwana sinabani? Sino Messi. But awusikwazi ukubafanisa abantwana bethu ngoba abantwana bathini abafani. Lo mntana wokuqala akaso standard necriteria kwalo wesibili. Anindivana. Bayeva mosababana 2-3 ne? Bayeva ne 0-2-3. Lo wokuqala sumfanisa nompi nalo wesibili. Ngoba lo wokuqala unesakhono sakhe esihamba sobangapi sodwa. Lo wesibili unesakhono sakhe esithini esihamba sodwa. So kungoko sisithi ngiba nje ndathi mabangahambi ngoba ndizoba ngamagqwetha abo. Ngoba lento pha emakhaya iyathanda ukwenzeka. Athi mhlambe omnye xa elele uve kuthiwa awuwena wasobulele awufani nobani. Uba sevukile nathi usetyeni papa sehlambeni uhlamba. Ubani unesakhono sika Ronaldo, isakhono sokuzivukela, sokuzenzela ngoba le nto uyayazi ba akukho mntu uzayisosa. Iyavakala bethina. So asikwazi ke ngoku uthi wena you are not the real GOAT. Ubani is the what? It's the same thing that we do. But senza amagama angafaniyo ngoku sithi wena awufani nobani, ubani sevukile, ubani uvuka hlambe yena manje. Uyayazi baba intombazane ivuka ithini? Yantomzekelo ngentombi. Uyazazi bani intombi ivuka ithini? Ivase. Lo uvuka vase uyayazi baba ngaba uba andinawuvuka ndivase u-A no-2 no-3 akazokwazi ukwenzeka. Uyayazi within unjengabantu ke ngolapha unjengoRonaldo. Ukhona lona ufana nabani noMessi. Ewe unaso isakhono sokuklina endlini. Cha uzawufuneka usiprovide, uyafuneka usonase. Iyavakala bethunani. So kuthi ke xa ufuna usonasa usiyayamise ngoRonaldo. Evuka kuvakalani lwakho njengomzali. Ngoba uyasibonisa khona sikhona. Cha sifuna wena esakhono usithini usipheke ukuze sikwazi ukuthini uvuthwa. Ngoba uba abazali bakaRonaldo bakaMessi
babengazange bamthathe bamse kwi-academy ngesingenagumthi namhlanje. Ubana ngaba uRonaldo ebengakhange abe consistent ekuzitraineni abe purposeful ngobomi bakhe ngesingenaRonaldo namhlanje. So ngabantwana ababini banesakhono esinye but ukuphuhliswa kwaso akuthini akufani. Omnye support from the family, omnye is independent. Banjalo nabantwana pha endlini. Omnye independent, omnye needs your support. Lo independent ndiyadla ngothetha ke kuba nelishwa loba independent. Udla ngoyekwa abe ngumntana ofunekayo uzibonela kwinto eninzi ngamanye amaxesha amaninzi. Kanti kuyafuneka thina njengabazali singalikude kuba simbone yakwazi usenzela. Naye usafuna la lizwi lomonyo. Naye usayifuna la encouragement. Though ekwazi ukuthini uzenzela. Cha siyathanda thina ufuna uncoma lona kuba umncedisile ukuba uyenzile le effort yakho. So not that uncoma yena but makake umncedile. Siyabona bethuna awuncomi yena but uncomela so that she can recognize or he can recognize lobana ngaba hayi kaloku ntombi lo ndiyakuyenza into ethini azokwazi ukuthi back lo ndincedwe nguwe kule ndawo. So sometimes sincoma sikhuthaze aba bantwana bafuna ubana ngaba sibaxhase sibancedise hayi kuba sibancoma amaxesha amaninzi kodwa siyenza lento kuba sifuna bayirecognize ukuze yenzekele kuncedwe bani ndim. So when we give support, we must give support equally kuRonaldo, give support equally nakubani nakuMessi. Apha kwesi situlo sine Messi, apha kwesi situlo sinabani sinoRonaldo. Ake ndibe kancinci manje. Khombe ufuna ukubuza? Khombe ufuna ukubuza? Khona ufuna uhlomla? Afuna ubaleka kakhulu. Sahamba sote? Yes, sir. Okay. Okay, Nkosi. Manje umbuzo ke ngoku na. Ukwenzela ukuthi ndiphendule apha eklasini. Zesiphi indlela esinokwenza ngazo ukuqinisekisa okubana ngaba lo mntana unesakhono kodwa sifuna mna. Zeziphi indlela ngenza ngazo ngoba sonke masifuna abantwana abarayithi. So singenza njani ukuqinisekisa into yobana ngaba lo mntana ewe unesakhono siyakholelwa ubana ngaba wo umntana uzalwa enesipho. Yabona lo uzapha mabele. Asibonakali isipho mosapha lithi. Siyabonakala? Asibonakali apha umntana cha. But believe me, there's a talent here. There's a gift here. So singenza njani ukuze sibone abangaba iyaphuhla le talente anayo. Ungayibhaqa kanjani? Ngomnye umbuzo mhlambe nalo. Ungayibhaqa kanjani ba yephi talente yakhe? Sesithi isipho anaso. Kama uyambona ngoku na, uyabona nje ba kumiwe cha. Yamkhanda lo umzekelo nje. Kwawe lesabafuna ngasibhaqa ne? Ungasibhaqa kwawe lesabafuna bana ngaba okay ingabutana lo nokwenza into ethile. Chomi yami esimele akayavumise bentoni kambe sefuna ukuhlala phansi uba yenze ilolo zavela ndile ekhaya. Sala kuphatheni. Singasibhaqa kanjani ke abazali? Na umntana upha endlini. Ungumzali ngoku. Ungasibona njani isakhono anaso? Okanye sixakekile sibona loo nto uvubeke emsebenzini xa ubuya so uhlambela ulala ulungisela uvuka nangomso asinayo nechance yobhaqa zonke ezibantwaneni khona nale makhulu. Eyokuqala umthande umntwana nokungakanani naye ukugama uwesizwe wawuqina teketisa sulindile kumakhulu teketisa udlale kunye naye ngoba uyawufumanisa into yokuba kumodele it's only that uyakoyika
ukuthi baphatha kuqhela kodwa xa uqhelile ungasondela kwini lithi nje umuntu uyibona apho thandena abathandi Ngosikhuluza eyokuqala khona bolukwangeza otata akho bawuthi ndingazama into ethile okanye uthenga ukutya oluxakekile mhlawumbi sikhawulezise ke ngenxa yokonga amaxesha nasi le ndingathanda abazali basiqaphele xa bethishana nabantwana apha ekhaya. Okokuqala ndiyamthanda lo besenza ngayo umzekelo okanye maqaliseka abantwana in general abantwana abanazakhono andothi sifana ikhulusa ndifuna ukuza kwezi siziqhelileyo ootishala oomfundisi oogqirha njalo njalo siyazibona ne thina sinento yokuthatha isakhono sisise kwesi yasapha esikolweni siyayibona nekufuna ingakumbi kwilizwe esiphila kulo ngoku akusaphilwa ngotishala nogqirha ngoku sekuphilwa nangothetha qha ubizelwa nguthetha anendiva kwilizwe esiphila kulo namhlanje abantwana bethu abasaqashwa ngeza zakhono sizaziyo zakudala zogqirha notishala netypewriter makhulu zibuphelelwa eziyana sebeqashwa ngoku nobizwa balizelwe uyothetha qha 14,000 1 hour kuyoba bangayiva okanye bayive sengenile ebhankini sisakhono sikabanesi somntana so ifuna ke ngoku masisithi neendaba zalo yoba ndizawuthetha into endiyazi uba ayenzeki asinalo ixesha labantwana asinalo okokuqala singena ngo-8 siphume ngo-4 xa siphuma ngo-4 sizikhomithe ejimini engaba yanto nale jini ngoba kaloku unothatha umntana nibaleke nobabini as nibaleka nobabini you get to know your child ngeyiva le jini ndiyibuze bayothini andiyale jini yoba ngabafuneke siyojima ngakwaspa singenawuthatha umntana lo wam sibaleke sobangaphi sobabini in the long run we get to know each other ngiyayibona le jimo sindithi ayikho ikhona ne but it's the way we do it so inalo ndizama ukuthi uphume ngofo uthi ubheke ejimini mhlambi uzawuthatha an hour or 2 phaa ejimini engesi-investe pila hour because une-8 hours ungekho ngayo uphinde wongeze enye hour ye-9 lo yejimini xa ubuya une-assignment or une-report okanye nine-meeting efike ningene kuyo esatyelwe u-6 to 8 xa uyomjonga oba bebukele i-TV uleli kulaa sofa umkheke uyombekaphi every day. Actually, do you know that we've got visitors in our houses? It is not the visitor, they are strangers in our houses. Sinabantwana whom we don't know. Abantu umntana uthanda lo umva nje xa sicela i-TV game ucinga uthanda i-TV game. We're not talking about TV game. We are talking about what the child loves. Uyakuthanda ufunda, uyakuthanda ubhala, uyakuthanda ubalisa, uyakuthanda upheka. We are talking about the skill. Asibuzuthanda lo. Asibuzukutya. Uma wepizza sana imagine umntanakho uthanda ntoni yephi into ayenza ungakhamba umbuza nombuza sakhono so sesiphi isakhono umntana wakho asenze ngakhanga ingenocinga. I have noticed one here khona umntana lephethe amaphepha amaninzi pha she writes. That's a skill to be able to do what? To write. How she learns? She learns by writing. So ubana ngaba ndinomthanda kule tutor yakhe akazona into yoba bandime ndenze le nto ndiyenza yaphakulu ananiyantivani ukuze akwazi ufunda kakuhle aphumelele kufuneka kuthiweni kanene. That's how she learns.
sawuthatha nje umzuzu mfundisi ukusicingele umntana wakho thanda ntoni makakuzwe thanda ntoni ungayiphenduli ne kakuzicingela umntana mutheni sesiphi sakhono endinokuthi because imamathile kwahlobo yinto ethi xa kufuneka simkhethise le subject umntana singaba samkhethile uthi hayi maths nescience iyatyisa no akayazi nescience iyatyisa umnikele izawutyisa yena nothi maths nantoni nescience mna ndityiswa le ngemvayo anamaths nescience ndivile ne ndityiswa yephi mna ndityiswa le ngemvayo anayi maths nantoni anayi ne-accounting by the way niyayazi bana ngaba ndayenza imaths ngo-higher grade yaconvertwa to standard grade yenza iscience ngo-higher grade yaconvertwa to lower grade bazoyazi ke aba be-level 1 2 3 4 5 6 7 so ndizamkhosi ubana ngaba I was poor kwi-maths and science. Eyona nto endityisa kahle yile ndiyenzayo. Ukumele sifuna ngenye inafika ngathi sendigcwele ngale nto ndifuna ngayo. Uyabona into yobana ngaba na-maths and science ndixakekile ndityayeki yile. So I am bringing these things not about me but about them. Yintoni le mntanakho anoyenza aphile ngayo? Not lena kuthiwa kuyafana ngayo because she might be poor with accounting, she might be poor with maths and science, but ikhona into anoyenza where she is stronger in it. What is that? So yilana besike ngoku uzasibona njani esakhono kulo mntana? Uzasibona kuphela izakho ebona sakhono khathi asifuna usibona xa sena-18 kuba hayi angangunesi kanti ubana ngaba sichitha ixesha sobabini siyadlala sobabini I can see isakhono sakhe anosiyabhala nabazali indlela senza ngayo izinto yibona into yobana ngaba mhlawumbi naxa sidlala lapha yam ndipha into yobana ngaba ungumntu othanda nozoqosha ungumntu othandayo nento eklini hospitality naleyo hospitality leyo umnyala wena nge-maths ne-science afelishe ugrade 12 angafuni uphinda buyele esikolweni anasiyabhala nabazali kanti ungakhawutshona la grade 12 wakhe if not a train smash utshona eLovedale utshona eMidlands utshona ePort Alfred ayokwenza i-hospitality umntana wam aziranele ii-DNB zakhe ayoziphangelela kwezaa ndawo azivulele irestaurant yakhe aziqalele ibhizinesi yakhe atye ngayo not le maths andikumele ndithethe wrong qha ndiliza kuba iyinto esiyithandayo ndiyavana abazali bam ne andithi wrong qha ndithetha umzekelo kuba iyinto esiyithandayo so aphume kule maths entoni and science semnyala kuyo kanti lona umntu wantoni we hospitality siyavana abazali bam so siyakandawo ithi ke lona she can't be a Messi, she might be a Ronaldo, she might be not a Ronaldo but also bani Messi. So besizama ke kuzifunda ubusito bana ngaba ewe inezimasibethu masithetha ngebhola phayana it was not about the ball, it was about the parenting. Uba bazabe ngakhange bazisapota zazakhona bebancinci ngesingababonanga kandaba kuyo. In conclusion, as young as they are, let's support their ideas, not your idea. Benifunda enye article izolo ethi children are not a retirement plan. So uthi xa ugugile ufuna enzela nto yakho enza into yakho wena uba uretirisha kuyo ungayengcendase umyeke nazenzele yakhe. So thina siyathanda ufaka abantwana kwi-retirement what plan uba azenzele nto yakhanti ngayenzi mna. I'm running Little Academy, but I cannot expect Soso Notuela to take over because the war and the war. Some somebody poeta or somebody police, and Nabana Laki, Little Academy was Abana Umza, while they don't know why. So, children are not a retirement
plan. Kristu Nkosi yethu, amen. Amen. Masisingazeli ke ngoku i-Oreo play. Senzeni yona ne? Yeah, senzeni. Sizawuvala ke ngoku i-Oreo prayer. Sizama ukonga amaxesha, but we promise you, inkosi iphuma ngabani normally xa umshumayela apha etsaleni. Hayi, xa etsaleni uphuma ngabani? Yeah, because sizawuphuma ngo-12. Will be done by 12 o'clock. That's why I said, do not panic at those amaxesha, by 12 will be done. Do not panic. Masitaka na yung baby. Ako mnambuza ne? We all happy. Thank you. Masitaka na yung guys pala ng tandazo. Lisa, tell us. Alright. So, what's the Oreo prayer? Lord Jesus. Lord Jesus, thank you for the word of prayer that sees us together in the Lord. Amen. Amen. Yeah. If we are familiar with the Lord's prayer, Oreo prayer, just buy us a pack of Oreos and we'll show you how it's done. Okay, right? Yes. Yeah. If we do not have Oreo prayer, just buy us a pack of Oreo, then we'll show you Oreo prayer. Otherwise, siphelele ngohlobo. Sawunikela kwiinkokheli zebandla zithathe over. Kristu Nkosi yethu. Amen. 1, 2, 3. Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. 1, 2, 3. Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. 1, 2, 3. Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. 1, 2, 3. Iphelele ngapha ke Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. Sayicula sodwa kwecala ngubone. 1, 2, 3. Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. 1, 2, 3. Usathane emva kwam. 4, 5, 6. Kamkipsela ngamatye. 7, 8, 9. Ndabaleka ndamshiya. 10, 11, 12. Isesandleni senkosi. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Ekseni, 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 ekseni. Umthwalo wesono. Umthwalo wesono. Dambana, ekseni, emene, esono, esono, emene, dambama, ekseni, ekseni.
Esoko, eseni, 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 esoko, esoko, dambama, dambama, eseni. Asinithi uqala babani kweli cala. Xa sisithu sebusuku sebusuku. So futhi hathi sekuseni thina uve ngaba. Asitsho. Sithini kane? I put my left hand in, I put my left hand out, I put my left hand in, and I shake it all around. I do a walk, pakama, pakama, only pakama, pakama, okay. 1, 2. I put my left hand in, I put my left hand out, I put my left hand in, and I shake it all around. I took a hokey pokey and I turn myself around. Oh, happy heaven's bound right hand. I put my right hand in. I put my right hand out. I put my right hand in. And I shake it all around. I took a hokey pokey and I turn myself around. Oh, happy heaven's bound left foot. I put my left foot in. I put my left foot left foot in, and I shake it all around. I do the hokey pokey and I turn myself around. Oh, happy heaven's bound right foot. I put my right foot in. I put my right foot out. I put my right foot in, and I shake it all around. I do the hokey pokey and I turn myself around. Oh, happy heaven's bound my head. I put my head in, I put my head out, I put my head in, and I shake it all around. I do the hokey pokey and I turn myself around. Oh, happy heaven's bound myself. I put myself in, I put myself out, I put myself in, and I shake it all around. I do the hokey pokey and I turn myself around. Which side are you sitting on? Sitting on the Lord's side. Which side are you sitting on? Sitting on the Lord's side. I sit, I sit, I sit, I sit. Sitting on the Lord's side. I sit, I sit, I sit, I sit. Sitting on the Lord. Which side are you sleeping on? Sleeping on the Lord's side. Ningavuki ke. All right.